di'ak, maluk doben sira ne'ebé mak hadomi Kristu, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo, iha programa Haburas Vida Espirituál nian. Iha loron kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu, liuliu bolu ita hotu-hotu, atu sorumutu hamutuk ho Maromak nia mensajen sira ne'ebé mak dala barak Maromak fó mai ita liuhusi meius, liuhusi maneira no instrumentu oioin. Ohin hamutuk ho ha'u, ha'u hakarak konvida ita hotu atu ita bele reflete hamutuk kona-ba fiar ne'ebé hasulin sensibilidade atu moris iha karidade no solidariedade. São Tiago iha ninia karta, nia deskreve klaru mai ita kona-ba fiar ne'ebé la konkretiza iha ita-nia hahalok prátika nian, fiar ne'e sei mate. Entaun São Tiago atu hatudu mai ita kona-ba saida? Katak ita-nia fiar ba Maromak, la'ós de'it ita hatudu liuhusi ita-nia orasaun sira, liuhusi ita-nia devosaun sira ne'ebé naruk-naruk, ou liuhusi ita-nia partisipasaun iha selebrasaun Eukaristia loron-loron ka domingu-domingu. Maibé valór ida ne'ebé importante liuhusi ita-nia fiar ba Maromak nu'udar kristaun mak ita tenke hatudu ita-nia fé iha ita-nia hahalok sira. São Tiago sempre beibeik nia bolu ita atu hatudu ita-nia fiar liuhusi ita-nia hahalok ne'ebé reál, liuhusi hahalok ne'ebé konkretu. Hahalok ida oinsá mak ita tenke hatudu ka ita tenke halo iha ita-nia esperiénsia moris. Hahalok ne'e mak ita-nia partisipasaun, ita-nia prezensa iha ema seluk sira-nia leet. Ita hotu-hotu bele loke matan hodi haree realidade mundu ohin loron nian. Iha nasaun sira ne'ebé avansadu, tantu mós nasaun sira ne'ebé foin dezenvolve, hanesan nasaun Timor-Leste, ita-nia nasaun ne'ebé mak ki'ik, foin mak ukun an, seidauk kleur. Situasaun modernizasaun, situasaun globalizasaun afeta tebetebes ba fé kristaun ninian. Ema barak mak moris iha individualizmu. Ema barak mak moris hodi la fó valór ou la valoriza ema seluk nia prezensa iha sira-nia moris. Ema barak preokupa naran-isin de'it ba sira-nia preokupasaun loron-loron nian. Ema tama iha situasaun kompetisaun atu luta hodi halibur ba sira-nia an rikusoin mundu nian, solok mundu nian, kontente ne'ebé mak mundu promete hela ba sira. Ema moris ho mentalidade materializmu. Kuandu ita haree liu moris iha materializmu, la'ós buat ne'ebé aat, la'ós buat ne'ebé la di'ak. Maibé kondisaun ida-ne'e bele halo ita hasees an hosi ema seluk nia prezensa. Ou bele mós haree ema seluk, ita-nia viziñu sira, ema sira ne'ebé moris iha ita-nia komunidade, ou bele-bele ema sira ne'ebé mak moris iha ita-nia uma laran ho matan sorin de'it. Tanba ita fó importánsia liu ba ita-nia an. Iha momentu ida-ne'e São Tiago, dala ida tan nia toka ita-nia fuan. Nia bolu ita ema fiar-na'in sira atu la'ós moris hodi fó importánsia de'it ba an. Maibé ita moris hodi fó importánsia mós ba ema sira ne'ebé mak moris iha ita-nia leet. Asaun karidade no asaun solidariedade nu'udar virtude iha fé kristaun katólika nian. Iha ne'ebá mensiona kona-ba oinsá mak ema kristaun sira la'ós de'it hatudu sira-nia fé liuhusi orasaun sira ou liuhusi devosaun sira. Maibé oinsá mak fé ne'ebé mak ema ida-idak iha tenke transforma ema nia an. Katak fé tenke lori ita ba persepsaun foun ida. Katak fé la'ós para de'it ho ha'u-nia an, katak fé la'ós de'it atu garante ha'u-nia salvasaun. maibé fé ida-ne'e halo ha'u transforma an, atu loke ha'u-nia an, atu fahe Maromak nia domin ne'ebé Maromak fó mai ha'u ba ema seluk. Tiago dehan, fé ne'ebé la ho hahalok, fé ne'e sei mate, ka fé ne'e sei la vale. Katak ida ne'ebé mak bele garantia ita-nia an atu bele hetan perfeisaun da vida, atu bele hetan santidade Maromak nian iha ita-nia moris, ou ne'ebé mak bele lori ita ba iha salvasaun rohan-laek nian mak katak buat ne'ebé mak ita hatudu iha ita-nia hahalok konkretu nian. Ita la'ós fiar ba buat mamuk ida. Maibé ita fiar ba Maromak ne'ebé eziste, Maromak ne'ebé reál, Maromak ne'ebé sempre manifesta iha ita-nia esperiénsia moris. Tempu ohin loron, ita bele dehan katak sai dezafiu, sai obstákulu ba ema kristaun sira. Konseitu materializmu, konseitu ida ne'ebé agora afeta tebetebes iha ema kristaun sira-nia an. Ema barak lakon sira-nia fé ba Maromak, tan luta halibur rikusoin mundu ida-ne'e nian. Preokupasaun ba mundu ida-ne'e dala barak halo sira lakon sira-nia fé ba Maromak. Iha mundu ne'ebé avansadu mós, ita labele nega katak ema komesa moris iha individualizmu. Individualizmu halo ema moris ba ninia an de'it. Sasukat ksolok, ou sasukat felisidade, ema sukat hosi buat ne'ebé mak nia iha. Ema sukat hosi buat ne'ebé mak nia halibur ba ninia an. Ema barak sempre dehan, ha'u-nia rikusoin mak ha'u-nia haksolok. Ha'u-nia rikusoin mak ha'u-nia felisidade. Pergunta mak ne'e: rikusoin mundu nian ida-ne'e ou ekonomia materiál mundu ida-ne'e nian ne'e bele lori felisidade ba ita-nia fuan ka lae? Bele garante ita-nia ksolok ho ita-nia an ka lae? Jesus dehan, ida ne'ebé mak importante liu, ou ksolok ida ne'ebé mak profundu liu ba ema kristaun sira mak ksolok ne'ebé ema hetan ka ema simu de'it hosi Maromak. Katak ksolok ida ne'ebé mak ema hetan mak ema bele garantia ema nia salvasaun atu bele tama iha reinu lalehan. Ita haree esperiénsia joven ida ne'ebé mak mai hasoru Jesus, hodi husu ba Jesus: Mestre, saida mak ha'u tenke halo atu bele hetan moris rohan-laek nian? Nia fó argumentu oioin, nia fó razaun oioin, katak buat di'ak sira ne'ebé mak eskrita iha Maromak nia ukun-fuan sira, nia halo hotu tiha ona. Maibé Jesus dehan ba nia: Hela ida de'it mak ó seidauk halo. Mak bá fa'an ó-nia rikusoin sira, fó ba ema kiak sira, depois tuir ha'u. Atu dehan katak ita-nia rikusoin sira ne'ebé mak ita halibur iha ita-nia moris loron-loron nian, ne'e la garantia ba ita-nia salvasaun. Ita halibur rikusoin, maibé ita taka matan ka taka ita-nia fuan ba ema seluk sira ne'ebé mak moris ita-nia leet, ita-nia viziñu sira, ema sira ne'ebé mak iha ita-nia sosiedade, la iha kbiit atu sustenta sira-nia vida, ou la iha buat ida atu bele moris iha loron ida-ne'e. Kuandu ita taka matan, ita la loke ita-nia matan hodi haree, iha ne'ebá rikusoin sira-ne'e sei la fó valór mai ita atu ita bele hetan salvasaun rohan-laek nian. Ema ohin loron tama iha kompetisaun oioin. Kompetisaun halibur rikusoin, kompetisaun iha karreira, kompetisaun iha profisaun, kompetisaun iha kargu, to'o lori ema halakon ema seluk nia vida. Ema uza meius, uza maneira oioin atu hetan buat ne'ebé mak di'ak ba ninia an liuhosi hahalok ne'ebé la di'ak. Santiago dala ida tan nia husu ita atu ita hatudu ita-nia fiar ba Maromak liuhosi ita-nia domin ba ema seluk. Domin ne'ebé mak ita iha ba Maromak mak domin ida ne'ebé mak halo ita iha disponibilidade. Katak domin ida ne'ebé mak halo ita, ita iha fuan ne'ebé prontu atu partisipa atu moris ho ema seluk. Virtude fé kristaun nian la ezije ita atu ita-nia solidariedade ka ita-nia karidade, karidade ne'ebé mak ita halo, tenke liuhusi fó sasán ba ema seluk, fahe ita-nia rikusoin ba ema seluk, lae. Maibé virtude fé kristaun nian, katak ita-nia solidariedade no partisipasaun iha ema seluk nia leet, oinsá mak ha'u loke matan hodi hamutuk ho sira. Ita-nia partisipasaun hodi enkoraja sira, hodi hatudu ita-nia ezemplu di'ak ba sira moris dignu, ida-ne'e mak ita-nia solidariedade iha sira-nia leet. La taka dalan mós ita atu halo di'ak ba ema seluk. Fahe buat ne'ebé mak ita iha, fahe rikusoin ne'ebé mak ita iha ba ema seluk, liuliu sira ne'ebé susar no terus no mukit, ida-ne'e mós atu hatudu ita-nia fé iha ita-nia hahalok sira. Fé ba Maromak, fé ne'e tenke transforma ita. Fé ne'e tenke halo ita iha ita-nia espasu loron-loron nian, iha ita-nia peregrinasaun da vida, fé ida-ne'e tenke halo ita sorumutu ho Maromak. Kuandu fé ida-ne'e ita fiar katak nia halo ita sorumutu ho Maromak, iha ne'ebá la'ós ha'u mak moris, maibé Kristu mak moris iha ha'u. Kuandu Kristu ne'e moris iha ha'u, ha'u la moris natoon ba ha'u-nia an de'it. Kuandu Kristu ida-ne'e hela iha ha'u-nia fuan, domin ne'ebé mak ha'u iha la'ós para de'it ho ha'u, ou ema sira ne'ebé mak moris hamutuk ho ha'u. Maibé domin ida-ne'e ha'u tenke partilla, ha'u tenke fahe, ha'u tenke fó mós ba sira ne'ebé kurang domin. Oinsá ha'u fahe ha'u-nia domin ba ema seluk? Ita fahe ita-nia domin ba ema seluk liuhusi meius ka liuhusi maneira oioin. Liuhusi dalan oioin ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron nian. Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Fiar ne'ebé mak hasulin liuhusi karidade no solidariedade, fé ne'ebé iha fuan. Katak Jesus Kristu ko'alia dala barak mai ita, katak ita-nia an ne'ebé mak moris ho grasa Maromak ninian, Jesus hakarak grasa Maromak nian ida-ne'e tenke fó fuan ne'ebé barak. Fuan ne'e mak liuhusi saida? Katak ita-nia fé ne'ebé mak moris hodi fó fuan ne'ebé barak mak buat ida ne'ebé mak ita hatudu iha ita-nia maluk sira-nia leet. Ita-nia esperiénsia moris sai sasukat ba ida-ne'e. Ita ida-idak husu ba ita-nia an, ka ita ida-idak reflete ba ita-nia an. Ha'u-nia fé ba Maromak nu'udar kristaun ka nu'udar katólika ne'e, nasulin ona hodi sai saseluk ba ema seluk ka lae? Ha'u-nia fé ba Maromak ne'e halo ha'u loke matan, loke ha'u-nia fuan ba ema seluk ka lae? Se seidauk karik, ha'u konvida ita hotu-hotu atu hateke kle'an ba ita-nia an. Grasa Maromak nian mai ita ida-idak la iha rohan. Grasa Maromak nian mai iha ita ida-idak, ita labele konta. Tanba ne'e, ita mós iha obrigasaun ka iha devér atu hasulin grasa ida-ne'e ba ema seluk liuhusi ita-nia hahalok di'ak sira. Atu ita-nia fé ne'e mosu husi hahalok di'ak sira, ita tenke iha disponibilidade atu Jesus ida-ne'e hela metin iha ita-nia an, hodi nune'e Jesus ida-ne'e bele transforma ita, halo ita-nia fuan nakonu ho domin, fuan ida ne'ebé bele partilla bensaun Maromak nian ba ema seluk liuhusi ha'u-nia hahalok.